Padayon. Alayon man, ipahinumdom gad akon kon kay ano ako nagpapadayon. Padayon. Alayon man, ipahinumdom gad akon kon kay ano ako nagpapadayon. Ha kada paglabay han panahon, nga bisan mata makuri puklaton, ngan pagbuhat, lawas makuri alsahon. Bisan nagkukurog iton lawas nakon, kay tubig sobra kahagkot karigson, ha duro katemprano nga kaagahon. Ipahinumdom ha akon, kay ano nagtitima para an adlaw andamon. Tas nalakat bisan danay madulom an panahon. Nabiyahe pa pakadto ha mga trabahoon. Hin kaharayoan man gad hito nga karadtoon. Salit nanduduri lugod iton mga pinsaron. Bisan iton adlaw, usa ko pa nga pirintahon. Ako kuno pirmi matawahon. Kamadali la kuno pangiriton. Baga daw hit waray durumdomon. Amo man liwat an ginlalaom nakon. Kaupay gad la kunta kon puhon. Pero ambot la kon kaya pa ilubon. May mga oras man nga malipayon. Nakakalimtan kadali mga hunahunaon. Pero pag-uli, asya la gihapon. An oras naman pag-inihapon. Kon pira na la it kakaturogon ha bug-os nga kagab-ihon. Masumo na la pagbinalik-balikon. Pirmi na la sugad nga buruhaton. Bagan waray katapusan nga panigurohon. Salit danay, diri na ak maaram tak hihimuon. Ipahinumdom gad ha akon, kay ako usa nga kalimtanon. Para adlaw, padayon ko nga atubangon. Kay danay ha sobra nga kagul-anon, may adlaw nga ako diri na malipayon. Maupay nga adlaw, ako ngayan hi Elma Pusakas, teacher, nagtututdo ha Barangay Parasanon, Pinabacdao, Samar. Ano nakaka-motivate ha imo para magtutdo despite han karayo ngan kaiha han biyahe? Maaram ka, an akon talaga hin dream since I was young is to teach. So, an akon passion hit akon pagtutdo nga hin an akon mga estudyante, an akon primary nga mga motivators. An fact nga makakahatag ako ha ira hin dako nga impact ha ira life, amo ito an akon motivation. Asya ito an nakaka-outweigh hit akon challenges, hit akon kaharayo nga pagkinumpyut ha kada adlaw. Para po ha imo, ano po an pagtutdo? Profession, mission, or vocation? Para po ha akon, an pagtutdo po is a mission. So, diri la po hiya kay trabaho nga need buhaton or para po hit sweldo. So, it is a mission kay kailangan po naton with a heart nga magtutdo para tuoron kita hit mga estudyante ngan para magkaada kita impact ha ira kinabuhi. Pwede mo po ba ma-share imo experience sa pagtutdo? So, unom na po ako ka tuig nga nagtututdo ha Barangay Parasanon. So, before, an travel po tikang ha akon balay ngadto ha Parasanon, because adi po ako naukoy ha Jiabong, Samar, is just 1 hour and 30 minutes. Kay okay pa kasi hadto an kalsada. But yana nga panahon, due to the pothole roads, lubak nga kalsada, na mostly po 2 hours and na-extend, nasobra pa hito an akon pagbiyahe ngadto ha eskwelahan. And na-travel po ako para makaabot ha eskwelahan before 7 is 4 a.m. pa. So, morning pa ako, morning pa need nakon mag-prepare para makaabot ako han flag ceremony. And pag-uli gihapon, because 5 p.m. an out, makakauli gihapon ako ha balay in 7 p.m. Usa pa nga burden hit pag-travel an pamasahe. So, an akon po sweldo is guti na la. Dahil hit, syempre, usa liwat ako nga breadwinner, kailangan gihapon iton han akon family nga akon sweldo. So, bisan pa man ano kakuri han kada adlaw nga biyahe, so, an fact nga may nababaroan an kabataan ha akon ha kada adlaw, usa ini nga kalipayan ngan kusog nga akon ginkakaptan ha kada adlaw, ha kada nalabay nga adlaw. During po nimo pagtutdo, ano po nimo pinakamakuri nga gin-agihan? Actually po, damo na an mga makuri nga akon gin-agihan hini nga akon pagtutdo. Pero usa po ha pinakamakuri, an pagmamata hin kaagahon. Kay kun nanunumduman po naton, nasiring ako kanina, an pag-uli ko hin gab-i, nakakaabot ako danay 7 nganhi ha balay. Pagka 7, diri pa ito diretso makaturog kay may-ada pa ako bring home nga mga work. So, danay nakakaturog 11 or 12. So, pareho hini yana nga mag-year end. So, kailangan talaga asikasuhon bisan wara, gawas ha eskwelahan. Iisipon naton, 4 need ko na mag-prepare para liwat pagkadto school. So, pira la ka oras an akon katurog. Tungod hit kapiraw, kaguol ha lawas, ngan hin an biyahe pa, kapatal duro ha lawas. Pero nakakaya ko man la gihapon sa awa ng Diyos. Bisan gaano kakuri an dalan nga akon gin-aagihan, magpapadayon ngan padayon.